đưa mày qua kia lấy thêm mấy khẩu trang. Lấy các thứ này. Được. Qua kia sửa gì lắm.